Manusia adalah makhluk sosial, sebuah ungkapan yang memang benar adanya. Manusia memang adalah makhluk sosial. Manusia tak bisa hidup seorang diri. Mereka harus hidup berkelompok. Dan manusia selalu mengelompokkan dirinya dengan orang-orang yang punya jalan pikiran yang sama dengannya, punya hobi yang sama, dan juga punya tujuan hidup yang sama. Kelompok-kelompok manusia ini pada awalnya akan melahirkan sebuah kebudayaan yang di kemudian hari menjadikan mereka sebagai sebuah kelompok suku yang kita kenal sampai saat ini. Di Sulawesi telah ada puluhan kelompok suku yang berbeda-beda dengan beragam kebudayaan, bahasa, hingga falsafah hidup yang mereka jalani. Namun, tak jarang kita larut dengan kelompok suku yang lebih besar. Nama-nama suku seperti suku Bugis, Makassar, Minahasa, Mandar, hingga Buton membuat kita seolah lupa kalau ada beberapa kelompok suku lain di pulau ini yang jarang sekali terekspos, alias jarang dibahas. Dan di video kali ini, mari kita bahas tentang 5 suku di Sulawesi yang jarang dibahas. Sebelum lanjut, jangan lupa untuk di like dulu ini video dan di subscribe juga channel ini, supaya bisa terus memberikan informasi dan hiburan kepada kita semua. Kalau sudah, langsung saja kita masuk ke pembahasan. Yang pertama, suku Sangir di Sulawesi Utara. Suku Sangir, juga dikenal dengan nama suku Sangihe atau Sangir Talaut, adalah salah satu suku asli yang mendiami kepulauan di sebelah utara Pulau Sulawesi, Indonesia. Tepatnya di Kepulauan Sangihe dan Talaut. Kepulauan ini terletak di antara Pulau Sulawesi dan Filipina, menjadikan mereka sebagai suku yang memiliki pengaruh budaya maritim yang kuat dan kontak sejarah dengan berbagai peradaban, utamanya Indonesia dan Filipina. Suku Sangir tersebar di Kepulauan Sangihe, Kepulauan Talaut, dan sebagian juga berada di Filipina Selatan, terutama di Mindanao. Secara administratif, mereka sebagian besar berada di wilayah Provinsi Sulawesi Utara. Wilayah ini sangat strategis karena berada di antara jalur laut penting yang menghubungkan antara Indonesia dengan Filipina, sehingga suku Sangir memiliki sejarah perdagangan dan maritim yang panjang dengan Filipina juga. Dalam legenda, orang Sangir diyakini berasal dari daerah ini sejak ribuan tahun yang lalu. Hubungan mereka dengan lautan sangat erat, dan ini terlihat dari keterampilan mereka sebagai seorang pelaut yang ulung. Lokasi geografis yang dekat dengan Filipina juga membuat mereka terpapar dengan berbagai budaya, termasuk pengaruh Spanyol pada masa kolonial. Suku Sangir memiliki bahasa sendiri, yaitu bahasa Sangir, yang termasuk dalam rumpun bahasa Austronesia. Bahasa ini masih digunakan secara luas oleh masyarakat Sangihe dan Talaut. Meskipun dalam beberapa dekade terakhir, penggunaan bahasa Indonesia semakin dominan, terutama di kalangan generasi mudanya mereka. Bahasa Sangir memiliki beberapa dialek yang berbeda antara wilayah Sangihe dan Talaut. Namun secara umum, mereka masih dapat saling memahami satu sama lain. Sebagai suku yang tinggal di wilayah kepulauan, mayoritas masyarakat Sangir hidup di laut. Mata pencaharian utama mereka adalah nelayan, dengan banyak di antara mereka yang berlayar untuk menangkap ikan di perairan sekitaran Kepulauan Sangihe, bahkan sampai ke Filipina. Selain itu, masyarakat Sangir juga bertani. Tanaman yang biasanya mereka tanam itu meliputi kelapa, padi, ubi, dan tanaman lain yang tumbuh subur di daerah tropis. Perdagangan hasil laut dan hasil bumi menjadi bagian dari aktivitas ekonomi mereka sejak dulu. Suku Sangir memiliki kebudayaan yang kaya dan beragam. Salah satu unsur penting dalam budaya mereka adalah musik dan tari-tarian tradisional. Musik tradisional Sangir biasanya dimainkan dengan alat musik seperti gong dan gendang, dan digunakan untuk mengiringi berbagai upacara adat maupun kegiatan sehari-hari. Beberapa tarian tradisional yang terkenal dari suku Sangir antara lain Tari Lenso, tarian yang dilakukan oleh para wanita sambil memegang sapu tangan.
Tarian ini sering dipentaskan pada acara-acara adat atau upacara keagamaan. Tari Masamper, sebuah tarian kelompok yang melibatkan nyanyian bersahut-sahutan, biasanya dilakukan oleh para lelaki. Masamper merupakan salah satu bagian penting dalam kehidupan masyarakat Sangir dan sering digunakan untuk menyambut tamu atau merayakan momen spesial. Karena letak geografis yang dekat dengan Filipina, suku Sangir memiliki hubungan yang erat dengan suku-suku Mindanao. Terdapat kelompok etnis Sangir yang merupakan keturunan dari suku Sangir. Interaksi ini terjadi baik melalui perdagangan maupun migrasi, terutama sebelum adanya batas negara yang jelas antara Indonesia dan Filipina. Yang kedua, suku Borgo di Sulawesi Utara. Suku Borgo adalah salah satu kelompok etnis yang hidup di Sulawesi Utara, terutama di wilayah Manado dan sekitarnya. Suku Borgo merupakan kelompok masyarakat hasil dari asimilasi antara orang-orang Eropa, terutama Belanda, dengan penduduk asli Sulawesi Utara. Oleh karena itu, mereka sering disebut sebagai masyarakat Euronesian, yaitu gabungan antara Eropa dan Austronesia. Dalam sejarah kolonial, mereka termasuk dalam kelompok masyarakat yang disebut Indo-Belanda, yang merujuk pada orang-orang berdarah campuran antara Eropa dan pribumi di Indonesia. Suku Borgo berasal dari perkawinan antara orang-orang Eropa dengan orang-orang Minahasa di Sulawesi Utara, yang memang terjadi sejak masa penjajahan Belanda di wilayah tersebut. Kata Borgo sendiri kemungkinan berasal dari bahasa Portugis atau Spanyol, yang berarti penduduk pinggiran atau kelas sosial menengah. Meskipun dalam konteks ini digunakan untuk merujuk kepada masyarakat berdarah campuran. Orang Belanda yang tinggal di wilayah Manado seringkali menikah dengan penduduk lokal, dan keturunan dari pernikahan ini menjadi bagian dari komunitas Borgo. Mereka sering dianggap memiliki status sosial lebih tinggi daripada penduduk asli, tetapi tidak setara dengan orang-orang Eropa yang berdarah Eropa penuh. Hal ini kemudian menciptakan dinamika sosial yang unik dalam masyarakat kolonial di Sulawesi Utara pada waktu itu. Adapun bahasa yang digunakan oleh suku Borgo adalah bahasa Indonesia, tetapi mereka juga menggunakan dialek lokal dari Sulawesi Utara, terutama bahasa Manado, yang merupakan varian dari bahasa Melayu Manado. Selain itu, pada masa lalu, orang Borgo ini juga bisa berbahasa Belanda, terutama karena pendidikan di era kolonial yang sangat dipengaruhi oleh budaya Belanda. Bahasa Manado yang digunakan oleh masyarakat Borgo bercampur dengan kata-kata dari bahasa Belanda, menciptakan dialek yang unik. Namun, seiring waktu yang terus berjalan, pengaruh bahasa Belanda mulai berkurang, dan lebih banyak anak-anak Borgo saat ini yang berbicara dalam bahasa Indonesia dan Manado. Budaya suku Borgo merupakan perpaduan antara tradisi Eropa dan Minahasa. Banyak dari tradisi Eropa yang mereka adopsi, termasuk gaya hidup, cara berpakaian, serta nilai-nilai dalam kehidupan sehari-hari. Namun, mereka juga mempertahankan beberapa elemen budaya lokal, terutama dari suku Minahasa. Tari-tarian dan musik tradisional Minahasa seperti tari maengket dan musik kolintang masih menjadi bagian dari budaya mereka, meskipun dengan sentuhan dan adaptasi yang lebih modern. Selain itu, suku Borgo juga memiliki perayaan dan tradisi keagamaan yang erat kaitannya dengan agama mereka, Kristen Protestan, agama yang dibawa oleh para misionaris Belanda. Perayaan Natal dan Paskah merupakan momen penting dalam kehidupan sosial dari suku Borgo ini. Yang ketiga, suku Bentong di Sulawesi Selatan. Suku Bentong adalah salah satu kelompok etnis kecil yang ada di Sulawesi Selatan, Indonesia. Suku ini tinggal di daerah pegunungan, terutama di sekitar wilayah Kabupaten Baru. Meskipun tidak sepopuler suku-suku besar seperti Makassar atau Bugis, suku Bentong memiliki identitas budaya, sejarah, dan tradisi yang menarik untuk kita pelajari. Suku Bentong dikenal sebagai kelompok masyarakat yang tinggal di daerah pedalaman dan pegunungan di Kabupaten Baru, Sulawesi Selatan. Mereka sebagian besar hidup di kawasan yang terpencil dan terisolasi, sehingga mereka kurang dikenal oleh masyarakat luas. Secara historis, tidak begitu banyak catatan tertulis mengenai asal-usul suku Bentong ini. Mereka diyakini sebagai kelompok masyarakat yang sudah lama mendiami wilayah pegunungan Baru dan sekitarnya. Beberapa sumber mengatakan bahwa mereka mungkin memiliki keterkaitan dengan suku-suku besar lainnya di Sulawesi Selatan,
Tetapi, karena isolasi geografis dan sosial, mengakibatkan suku Bentong berkembang menjadi kelompok yang berbeda dan pada akhirnya memisahkan diri dan menjadi sebuah suku sendiri. Suku Bentong memiliki bahasa lokal mereka sendiri yang dikenal dengan nama bahasa Bentong. Namun, bahasa ini dianggap sebagai salah satu bahasa yang terancam punah karena hanya sedikit penutur asli yang tersisa sampai saat ini. Dikarenakan banyak dari mereka yang sudah beralih menggunakan bahasa Bugis atau bahasa Indonesia dalam percakapan sehari-hari. Yang keempat, suku Wana di Sulawesi Tengah. Suku Wana, juga dikenal sebagai Towana, adalah salah satu kelompok etnis asli yang mendiami pedalaman Pulau Sulawesi, khususnya di bagian timur Provinsi Sulawesi Tengah. Suku ini hidup terutama di kawasan pegunungan dan hutan lebat yang berada di wilayah Kabupaten Morowali Utara dan sekitarnya. Mereka dikenal karena cara hidup yang masih sangat tradisional, serta keyakinan dan praktik spiritual yang unik. Meskipun suku ini termasuk dalam kelompok etnis minoritas di Indonesia, namun keberadaan mereka sangat penting dalam mempertahankan keanekaragaman budaya dan tradisi di Sulawesi. Suku Wana telah mendiami wilayah pegunungan Sulawesi Tengah selama berabad-abad. Mereka adalah salah satu kelompok suku yang termasuk dalam kelompok suku terasing atau suku pedalaman. Lokasi tempat tinggal suku Wana berada di kawasan yang sulit diakses, termasuk ke dalam hutan-hutan belantara dan pegunungan. Kawasan tersebut sebagian besar tak terhubung dengan infrastruktur modern seperti jalan raya, sehingga mereka hidup dalam kondisi yang relatif terisolasi dari dunia luar. Suku Wana mendiami wilayah yang dikenal sebagai Taman Nasional Lorelindo, salah satu kawasan konservasi hutan terbesar di Sulawesi, yang videonya sudah beberapa kali kita bahas juga. Suku Wana ini memiliki bahasa mereka sendiri yang disebut bahasa Wana. Bahasa Wana digunakan dalam komunikasi sehari-hari antar anggota komunitas, terutama orang-orang yang tinggal di daerah pedalaman yang masih mempertahankan gaya hidup tradisional. Namun, di daerah-daerah yang lebih dekat dengan desa-desa modern atau kota-kota kecil, anggota suku Wana juga mulai berinteraksi dengan dunia luar, sehingga mereka banyak juga menggunakan bahasa Indonesia. Sehingga, bahasa Wana terancam punah, karena adanya tekanan dari bahasa-bahasa yang lebih dominan di Sulawesi, termasuk bahasa Indonesia dan bahasa daerah lainnya. Dan yang kelima, suku Polahi di Gorontalo. Suku Polahi adalah salah satu suku yang mendiami daerah pedalaman di Provinsi Gorontalo, Sulawesi, Indonesia. Mereka dikenal sebagai kelompok masyarakat yang hidup dalam isolasi dan mempertahankan cara hidup yang sangat tradisional. Suku Polahi tinggal jauh dari peradaban modern. Bahkan hingga hari ini, mereka masih bergantung pada sumber daya alam di sekitarnya untuk memenuhi kebutuhan hidup. Status suku ini termasuk ke dalam masyarakat terasing yang membuat mereka jarang dibahas oleh media dan tidak begitu banyak diketahui oleh masyarakat umum. Suku Polahi mendiami wilayah pedalaman hutan di daerah pegunungan Boliohuto yang terletak di Kabupaten Gorontalo. Meskipun secara administratif mereka masuk dalam wilayah Provinsi Gorontalo, namun lokasi tempat tinggal mereka sangat terpencil dan sangat sulit untuk dijangkau, sehingga kontak mereka dengan dunia luar sangat terbatas. Sebagian besar dari mereka tinggal dalam hutan yang lebat, menjadikan mereka sebagai suku yang paling terisolasi di Sulawesi. Untuk asal-usulnya, suku Polahi sering dikatakan sebagai kelompok yang melarikan diri dari penjajah Belanda. Menurut beberapa catatan sejarah dan cerita lisan yang diwariskan oleh suku ini, mengatakan bahwa nenek moyang mereka melarikan diri ke dalam hutan untuk menghindari penindasan dari kolonial Belanda pada abad ke-17. Karena tinggal di daerah terpencil untuk waktu yang lama, mereka kemudian terisolasi dari perkembangan dunia luar dan terus hidup dengan cara yang sangat sederhana dan tradisional. Suku Polahi hidup dengan cara yang sangat sederhana dan tradisional, dengan ketergantungan besar pada alam sebagai sumber makanan dan kebutuhan sehari-hari mereka. Mereka adalah suku yang hidup dari berburu, meramu, dan berladang. Mereka berburu binatang liar seperti babi hutan dan burung, serta mengumpulkan hasil hutan seperti umbi-umbian, buah-buahan, dan tanaman lainnya. Praktik hidup ini mirip dengan cara hidup banyak suku pedalaman lain di Indonesia yang mendiami wilayah hutan. Dan teman-teman, itulah tadi 5 suku di Sulawesi yang jarang dibahas. Apakah masih ada suku lain yang belum saya bahas di sini? Kalau masih ada, silahkan tambahkan di kolom komentar di bawah. Mari sama-sama berdiskusi di kolom komentar di bawah.
Jangan lupa juga untuk like ini video dan share ini video ke teman-teman tak yang lain. Dan jangan lupa juga untuk subscribe ini channel. Nyalakan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan kalau ada video baru yang saya upload di channel ini. Oke, terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa. Sampai bertemu lagi di video berikutnya.